Утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци телекуравӗн ӗҫченӗсем Пӑрачкав районӗнче пурӑнакансене пулӑшас тӗллевпе шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсем ҫинчен репортаж хатӗрленӗччӗ. М12 магистрале тунӑ ҫӗре Сиявӑри карьертан хӑйӑр турттараҫҫӗ пысӑк тиевлӗ автомашинӑсем. Кудеиха, Кожевенная, Сиява саласенче кун кунлакансем ҫула кам тата хӑҫан юсассине уҫӑмлатма ыйтнӑччӗ. Ҫул тӑвас ӗҫ 2023-мӗш ҫулччен пырать. Пӑрачкав районӗнче пурӑнакансем йывӑр тиевлӗ машинӑсем иртсе ҫӳренипе кӑмӑлсӑр пулнине пӗлтернӗччӗ. У нас строится платная дорога М-12. Инертлӑ материалсем турттарнипе республикӑри 230 ҫухрӑм ҫул арканать. «Автодор» М-12 магистрале турттаракан тӗп компани «Автобан» тӗп подрядчик сметипе килӗшӳллӗн чи пӗрремӗш тапхӑрта Пӑрачкав районӗнчи Пӑрачкав, Мочкас, Гарт, Сиява, унтан Йӗпреҫ, Кудеиха, Березовка ҫулсене тирпее кӗртесшӗн. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 607 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗнче Пӑрачкаври ҫулсене юсама пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ашшӗ-амӑшӗ савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа кӗтсе илме пултарӗ. Шкул автобусӗ чӑрмавсӑр ҫула тухӗ.